to prang si nili chatai long kelang atum ana korti la peningjir karbiang long ala kedo tum ana phan kardom pilo kardom la si pini puthot nili labang so chatai rara long ke wana bangke nalitum labang so video ki cheng pen ki yut nalitum nang lang dunon la pen na arju dunon la pen ang ton lang pliro non ke cheng pen ki yutta la pen nalitum le nang sai dunon nili labang so achatai pini ke wanga bangke la halo non alom ilitum karbiang long isi avura son la pen isi arona son labang so aron se tami akaprek pen kali karbihan si ilitum chepolo karbihan si hemi sisi rong sisi ron chedan lo achar pen angalang duna tumke bang nangkhang nek dun choi achar pen anga theng lo tumke ilitum aphan ang ki hiring dun si ilitum charjulong lo la pen che thek long lo la pen ong dung ang tan long ke do karbi tumke sonipur district la pen mikhailoya la pen pu haplong insihel akaprek se tame la pen Jamapur ke do akarbi la pen ang tan ke chongda dam akarbi tum stami ilitum aphan ning dug dun lo kopi polo mapote karbiang long ke do chomatum pini anta ning si do thek thek se hemi si kai kita kachi sorsar kachi bohong kachi putot pini hala la son pini lapu pinap lap son kai ke malitum hemprek a farman alam amen pen kachi bohong i hemprek alam pen ajok munit armu kachi san i ali kachi en i ke papleng ja phan ke chingki wangwe ke papleng ja phan ke chera pangwe ke papleng ja phan ke itum jakong isipet chepadu thek the kubusiri tum india long ke democracy aron se nangkelang rada jakong se nangkelang tani tum yong se rat jong se thak kai luplong te kumara song phan se hemprek pg kumara song phan se arjuji pima inut dopo isong dopo bang thompli inut asong dopo bang athompli inut asong dopo bang photrok inut asong dopo bang koi thongkep kubusi ilitum central government state government pesabi ilitum aphan kubusi kamnang ke claim pithek po kehang bang ong te kumara phan lo ke pipo kumar bang se hok lo dalo ilitum pinian tame karbi hemprek ke mang karbi ham akar i ke pinanta pichun thek thedat ke kumar lo adai ke litum ledaras tum se adai lo pini rong ke do karbi tum arada tum ke adai abi rong arat ke do tum ke pini nang cherap dun di poli nang cherap dun peklo karbi hemprek akar i penajok karbi hemprek long nang ji karbi akhai mithang ai state chelong nang ji pu pini rong arat ke do tum ke nang cherap dun peklo kedam tang SDC hositame jontorong pi phan MP pahailo alang lisitame pinanta ningkan krep pho alang li ningkan krep pho karbiang long council chari dia setame lapen MP pahai dia setame karbia akar ya ke mangke wan pi thek khadalo ante komar lo adai ke rongarat kali leader sabang sa adai lo wanon pulo nang pahai lo chisong no nang hang pi dunon nitumakar ina wan pinon pulota pipot wat pi thek khadat hala bang so a moment hojong si chamat hadalo pote engine so meme pini hala so hot ratum hemprek amen pen ka chisong kwan lo aduk kedo kithia bang thilo avi abu bang bulo phamu pen chok setame police army pen chisong lo sarkar pen chisong lo trenali pasang nang ji trenali tas pasang lo hala dakta belo lapen nang chisong ne de tuma phan aduk ng hoilo pini ladak da dhora nipu mojadar tum afisaring lata ASDC a moment hosi KSA tum dam paksi ASDC a KSA tum dam paksi fesaring lo anake thepi thopi phak lo bhari bharia ok chithak lo cholo phangnu pilo lanchot kali hemang tar ke thia a phak mate along hong bhari tami thatpi boblo kiplung ta plung lo pinang anatum phan ke pini anta rengat atlang nili pachobai pulote nili arjulong nili phanang che thana bang do SDC a moment hot kisum ki duke phokar biyan ke choi nai
ahem mi ke cikai, arit ke cikai, abang mi cikai, abang ke cerot, lantat dulu. Lapen ke kroket to phan akeng ke theng, lang ke jok, lang ke sukinim, apran ke en, tasondat dulu. Lasi di se moment ke hemprek wan thek thelo, nitum kongres tum si, jong si karbi long cari lo prong te karbi hemprek, akimang bang ke ditum article 2448 awan po. Hemprek autonomous state tanitum nang parong pipo, LGC ke thek thelo po. Nang laso moment na pay laso aka chobay pat wang lilo lalu ta rongarat tung mabangke cerap nilo ceto nilo wood pudelo pahalilo kongres sarkar si dak karibeng long autonomous council long council nang pachepeham phulo lasi hala suhut tame brensing tiaphan MP pamanang ji alang like khaya phan kaching hol pen ang thikdut abang lapen lage khaya pharman ke alang li si Karbi Anglong article 244A bangke lapen autonomous state ke alang lile parliament along pache song nang pu toy nang pu si pahay lo MP pahay nang pahay lo ningkan ko alo ka pahay ka abang pata aning do setame labang so ka pahay tame api bangke MP ame ke jang pu sa amen chelong lo congress amin ningkan kre pho council chadi tame Karbi Hemprek ke mang abang ke wan pitat pachobai det lo jontorong pida pachobai det Kongres sarkar dapat coba idet. Kumalo ke chok chike. Rongarat ke do tumle ke chok chikali. Ledar tum si ke chok chik. Lasi kongres sarkar ke heng nolo. BJP a sarkar le non Narendra Modi. Narendra Modi ke lake alang leke non minister cholo India long. Lasi alang li phan le non ke chipa miduna. Adak Assam sarkar ta non ki Himonto ke thek ceremony karibia khaya phan mission amunit alang li kaprang ke education em ta alang li karbia akhai phan school anat ponon bajat pon alang mission pusi alang lamli arjunang pusi karbiang long autonomous council tum pen tami dengnolo turam long hangatum nang pahay no nitum karbiang long hemprek ke nang van pipo lapen nitum nang chingki pipo lapen niema si parliament along tami nining jedun po punang cicak dun lo Himonto ta lapen nang tum karbiang long article 244A aputa ke ninang pachun pipo pusi nang cicak lo lapen oksi kalang ma pusi hemprek akar ya joine autonomous state aning kahang herepa joine pini karbiarat tum BJP phantami pehai lo BJP pahai lo setame ning kan ke thompi ta thang la claim thakara lo laso pena posi alo asonga tuma phan chingkilo je ajata claim no dak ajata chingkilo dak lo athe nang tum alo asonga phan che pangrum thek long te ni tum alang tum yong si hemprek a pharman hemprek a join ni si habit dam lo ingna marok dolo helekaman odlo pote wango pu ke hanga join ni alang tum ta ke kroy join ni pini song tok tum ta ari chirung si karbiarat lapen dak sarkar long wang lo se hala bang sok ke bang hota chong thui det ladak di pura chitok te ladak asam nong ta chitok te hadil hipon det haladak kopilo ma ka chong thui tho bang ke open for all sit cap longri cap chi yor kang det non pini open for all pen a join ne ile tum kar beng long council long karbi autonomous council pini pawe det nang chi phujam nang ludun jam MEC pen cheklok EM pen chenglok kadok ave tourism department pen chenglok akapre kapre scheme long tame keche ke betum nang chipem phudunet election nang thudunet kopilo karbi tum ale kedo alang tum han chong thui det open for all pache tok det MOS MOUs tame alang tum opinions tame alam chak si pleng chot article 244A tame bang opinion ta pa pleng predet lapu kalilo ilitum alo song alang like hemprek pharmacy khaya a sentiment ke duko ka posi alang like habit haram ke donang la posi horen sing be phanle MP pahai lote ilitum chokpo pukapin khara joine turam no hang kapin khara joine pini karbiara tum tonte pu
autonomous state aputhak angdeng chisong ta un ita pusi non playing jimene pusi horen sing bi aphan MP pahailo bonda ningkan pho MP alal phan paman data pini kar biang long Hemprek kilong kaliti longle phela anta avelo hala ADC hod 30 department abukha ke chetok anta avipilo MOS MOU ke chetok ta avipilo pini song trok to makimang ta pini anta pavipilo article 244A aputhak pini pavipilo kopilo kar biang long ke man koma lo ke chok che ge BJP sarkar Hemprek nangawan people lapen karbi Hemprek to ma kemang nang pachun people pu nang chunoma nang chong thui de pinining kan crazy an karbi anglong BJP council nang chepaham phulu a constituency tin other section ta pahailo pini kopilo MP Horan Singh bi ke thek thelo lake heno pu theng mu chole ingwai nang pu si omor sing ti so phan pini ratum cheto dum si lale pahal te ke choklo karbi servan kepta ke chunlo ronga sarum ta ke chunlo pu pen cheng lok ke pachobai la pen article 244 is ta me ni ting ni pon pelu pen cheng lok la pen hala 6 edor paragraph 20 along sa tame chapter 7 long alam phuthak anta ni pachun et po la pen prepleng et po pusi alangli ningjelo ta alal phan pa hadet pen aphi tame pini kupilo no anta cheklojon trok phol kaliti ningkan par deta thang ang thek ta abi kumalo ke chok che ke karbiang long ali dara tum la pen sarkar tum si ke chok che karbiara da tum rongara ke tum thang ke chok chi tabi nang cherap du noi pulo nang cherap du lo nang che song du noi po nang che song no lo wood pinon polo pilo pe hai non polo pe hai lo pini karbiara tum phan ka pachobai ke pachokai pini anta jun epling oni labang so Hemprek amen labang so autonomous state amen labang so article 244A amen pinian stami ke pachobai lock amen ke unlock pan si pini pleng lo lasin non ke wang jilang abang ke karbiara tum tame langdun pam minang jila lasi BJP non congress non laki tuma sarkar kali lasi aprang manani tum ke pulo MP Horan Singh besita alangli Hemprek aphan ke wan thek thelo thang la chi tham thek thelo la pen omor sing ti so phale pds ta an thak la son thak po bal an rekta vilu pu ni tum aprang panta APHR si tum pen ke opos lo batai ko an se ke pacho bai alam kroi unji mati karbiara tum matha tha he non bai karbiara tum ning chukuni melo matha parsik melo lan chot kali non sarjai kathar alangli labangso APHLC alangli mahang pathek loje karbi atum wirdet pu alangli labangso asong amhang pathek lo labangso amhang pathek lake jongsi APHLC tun jongsi mo mithang regional party na high tech share pulong te nang pa high tech share pulote ke che ke betuwa phane voter list pet ing thamji PGR vijar long list me eviction ji lapen article 244A se tame alangli pachun ji lapen mithang si council long voter list se salam nangji jo labang so puthak alangli rat along si labang so chatai long wan lo lapen ayok si ong dung atum tame Hemprek kehang la APHR si hanlo puning ke the pen ratum chetolo ako claim da claim ji alangli sarjai kathar ke alangli kethek and intelligence abangke kethek atar lok abangke badu da chupodun dalang alangli ke IAS officer lake India long alangli sakuri ke the nai pin India long sa me Assam long tame IAS officer do pik lasi alangli ta inut lo karbiang long ke badu da chupon de tangka poisa alangli par dokok ta hai mini gari motor pen chenglok alangli par kenam thega bang ta hai mini ke plang ta alangli ansu sai hem do ta hai lo mini bonta ke thek ke ilitum alang ke anutin ta
amen ke wang thong kep pharu se tame phodun delo donatum phodun delo alang le ke thek atar lok la pen alang le ke thek atik ni ka bang ke litum ke chulin ela alang li loron thek pamika la pen inchap pame alang li six sidur pen chenglok la pen India constitution ipak alang li ke joylun la pen aparta alang li ke aning alo rim pe me si karbiara tong phanang wan pi pa melo je itum karbia khe tum ko puson pen si hemprek long le detma pu kidam tang pen ta ni tum phan i than jelo la pen non kelong lo ko tum ta ko pe po si karbiang lo autonomous council pen ajok kopi po si ke che ke be tum phan votalis ing than ha hedet ma ing thanang ja polu polang le ke hang kong lo alang li ke than bom lo je ke che ke be tum yong sanang charai thi pu ti li tum karbi hemprek long lok sta ali ave polang li than la si votalis mithang council long se che salam long nang ji poron alang li kai ki ta hang kong lo claim mek nang je pi po se claim ke det ma karbiang autonomous council tum pi po se claim ke det ma claim moi pu se kai ki ta opus ve lo tate alang li heng dak ma karbe khai phan ching hon hedal ma alang li ke government tumpen ke alang li phan ke je kapasang ja phan se alang li phan ke non retire etlo kisa lo pusi sita alang li doyoy thek thek si karbia rada tuma phan alang li ching hona join ni alang li puthot politics pathulo je e pechar se chipahai lo na ili tum karbia khai atum tabi tum mithang autonomous state lapen article 244a lapen 6 sedor paragraph 20 lapen chapter 7 salong puthak alam an tamilitum lake imithang si det chikim nang ja ron lo lapen claim nang po pusi alang li ke kai than kong lo lapen non ki khibom turiram long hang atum non ke do bom sta me alang tum phan kai ta ding je kong lo je ke che ke be tum phan council pan voter list ing thanot tradition ing thanot ana tike ing than thetik voter list ing than thetik ke li tum along bangsi nang chan bom lo itum ke voter list aphai ta kom bom lo itum adet ke avi bom lo pokai ta than lo boda penang atum architect the sila so ke tham ba jok ra tum ke ja che hok lo je aph si jong sanang hai lo polong te itum ke che ke be tum phan voter list ing than pola pen trading na san pen ing than pola pen voter list salam long pola peli tum ke che ke be tum phan ke tum ladak long le phalang ke chak chedia ja phani tum jakong long po pu si ong dung tum nang che song dun lo ra tum phan churu nang ji alang li tum phan 6 dur alam paragraph 7 la pen 20 long alam ansta mi tum phan itum phan ithan pa melo India constitution arong aron hong vidhan aron itum phan ithan pa me pen se pini kadu ka ve kar biang lo la ke tum anta aphu lut pa me si chini lo la so por pen si ka chinia ja kong ka longa por hu si pini dak kong rong pila pen rita kram sa pila pen Estefan PHANCHO la tuma bangke labang so kang tangalong pen se avi kamatha pen pini rada tum aning duglo la pen hala jem han se tum se tame ala tum pinian stame kedam tang mo pen ili pulo mati di LGC hostame hemprek amen pen si MP ratum pahai don lo chotoy lota pacho baidet congress sarkar hotame lata hemprek puthak pacho baidet lapen aku non alo song pen song trokang bong pen chetoy nulo MP horan sing bia phak lata ningkan pho lata karbi hemprek wan thekhadet lata pacho baidet lapen non BJP dobom lang lata me omor sing tiso phanstame non pacho MP pamalo setame pinian tame thang ari jor tawe lapen karbiang autonomous council pen amasi PGRVR pen chenglok longle phelang pen chenglok pinian ta thang ta paman thek thadet pinian ta thang ari jor tawe te non jam han se tum tame article 244a amendments na anilo karbiang autonomous state aputhak demand committee pusin nang mangli lo lapen amend anilo nang tum kona pen lonte NGO pens nang leng lo non abang ke SDC tum pen tame agreement chatok lo lan chot kali nitum ke registration kuri tang la pen non APHRC abarim tum ke la tum abang ke registration kuri re polam lo dasla so puthak pini non karbiang long hemprek ke hang kya phielam la hai alam si social media long pini nanat lam chi pangjar lo sarjai ka thar long se rita kram sa pi pen kong rong pi heta me ku an ne
6 sedor alam puthak chingki chithan chepachini jakong longlo lapen alang litum ang hu pen si akaprek asong aphan sorsalo BJP panon Congress panon SDC panon bodan non alang litum ke kopi kunot pen si ke klolo alang tum kopi lo lake man kar I hemprek aphan kali akethe arpu kar ichot lipu dan ye bangke lase alang tum aphan nili la bangso chatai long pen ki pu bangke la lo ilitum la kadu ko ve sarjai kathar ke klempon la APHRC aphan ke kroi atum an la pen karbiarat ke tutum an phan tame alang litum bang thom pria phan non dak sarjai kathar pen ke damatum jem han se long ke damatum la pen BJP long ke damatum phan la tum alli avelu la tum media wang hetami tum insam dun rina alli ave ani chopat hirang ni alam pat hirang ni alang tum dam jui la ka amit hang se ka che jor amit hang a khai se ka che jor amit hang the se ka che ka che joy amit hang ki tang an wan long si chi idul po teng lo lang tum ke chingki dun ida dang ni alli ave muni do tum kopi polo ma karbiang long ara tum chini lo ritakram sapi ko sona munit kadu ko beta chini lo kopi pol si dak pen hadak dam jui kopi pol la ka amit hang ali aphan pen tangka joy ni pu kadu ko beta chini lo dei dona tum lapen kongrong pi se me song thak lo alang li kopi lo ladak e picture si ka che song along pen aka pre ka che song dam kopi athai dola hala jem hansi tum ke ja pota me mo pen li pul mati rara tum ke ko ansi cherap ndin alangma abatai ta ratum ke che song lo ten non tame e picture si long ta nang che song dun lo nang cherap dun lo ko anu ne kang cher kalang e gari ka ching koi jo ladak nilita kai ta biting dun lo gari ching koi usu pen phale phit phat agari phale phit phat kang chir kalang ek per the do pekho mithang a vu chu yor chot mithang a sok chu yor chot pe se meeting idu na tum do hajara dun chot pe se meeting idu to non ap church na to la an se ke chepa duglo han chu yor chot pem se ituma sarang tong tis jer ke jang ho han chu yor chot tum paisa ke rab dun aps 3 pe nitum ta pidun long la nitum da dhora ps penta nitum di plus so penta pidun nitum da dhora baguri penta nitum pidun long la lapo an se ka chirun ka cherek lo la pen akaprek tame cherap che to lo ratum phan thang adai avi ledar tum si ke chok che pini kar bang long ledar tum si ratum phan thang ta pudam thai vi ante non jam han se tum ta nangli tum ta a background ke wang abang ke hemprek amen pen lo nangli tum ta hemprek amen pen si non ta ko seng le lo na si ratum kroi nang ne lo la ke kroi ong lo pa cho bai ong patang la tum ta la apok a phan chalo la tum ke jasemet ke hemprek ke hang atum kali ako man ta man melo la ke plan pelo jai ka thar pen ap pe re bang ke pini kar bang long ke alang li jong si mo la so pir the pen alang li non 86 ta evap lo alang li jong si mo ili tuma long pen dam jite aka prek atum ke la son bang ke owe thong ke o pli kep ta la son le dar ke bang melo alang li hada guhati long se alang li ke phajong e se alang li ke newspaper pur hi si alang li chot do chot nang ja polo alang li Bangkok noi Thailand non akaprek country non alang le ke apiso so pen ki ju dang ja polo apiso aso mara hem asopia hem chudam chot juidam chot si alang le ke kinang ja polo sita alang le la hai aphan aman la hai kereng me phan si bikok se pini inglong arlok la pen thepai thereng long pu long dang lang the lang pleng RVRA inglong arlok thepai thereng nangge dun komat apharma lo alang le chipareng mi aphan sa ning hang pute alang le apoka joini aphan jong sa ning hang pute alang ali aphan song sa ning hang pute alang le council chari ra ni pok the dub nang ji po jong sa alang le kamatha chola somte alang le non ta alang le ke council ka chari la atangka anta soselo alang le pokoli council ka chari ke hanane sung dat hanane boy dat hanane dilong claim nang ji hanane along le eviction nang ji hanane la puson le dupik hala le corruption la hai phana ning hang he sita la hai phale je karbia khai tompan men tu si council chari dun longra council chephem phulo aphr si haira je 42 pen kiche ke bitumpan ing than long puma karbia khai da se chephem phulong jima athe mikhaloya asonak thak mizoram asonak thak nagaland asonak thak comment tu si mithanga data phan chephem phulong puma non kiche ke betum nang chalai dalo po join ni salang like alang lila po an ake sara pors tame alang la kering mia son an ake joy son an pen chi usi nang chipa sung lo
nang chi pasung si pini karbia khaya phan alang li nang chi dan pilo ala ko alang li pulo matidi jong si karbeng long tumas konsira tum jong si doctor tureram long hang pusi chi pulo la si cm tureram long hang jong si ke che ke be tuma phan council pen voter list ing than lo tradition ing than lo pgr vr long le eviction pilo la pen mi thang jong si council long aron se salam akam claim lo la pen Caribbean long autonomous state aputhak alangli claim pilo la pen van pilo la pen article 244a pen tami pachun pilo ba hala song trok tum ka che sok ka che tok hala open for all tamelang chi withdraw unlo pulong te ni tum epchar se ama si seng se lo la pen arpu ma si tum che opol la pen akai chot kaliti mo so so ka akai ding pi ke council pa che phem phut thip nang pu alangli ning je etlo batai tai ko pia po se lai chaning leng tum alangli phan ko pi se sor la pen Caribbean long autonomous council cm turam long hang tame la pen aparta dorseng long hang tum tame la hai tum ko pi se alang le phan ning ke oida ma thai do ko pi se mi phi kai set nang ji athai ke do ko pi se ke thek long ma alang le kereng me phan se ke matha la ke matha chot ponte Caribbean khai phan apar man jong sinanga chesong pi kali posonte ako alang li tum nang li tum jong si Caribbean long autonomous council tum jong si Karbia ke mang akar ijong se papleng pi pro ta alang liama se nang li tumolong la ke doji la pe ako claim se claim pe alang le ahem se to joyi alang li na ne Thailand non alang li Bhutan non alang li Sikkim non alang li akaprek country Jerusalem non alang li kiju idam si alang li damrong po kima Karbia anglong ke apati ka prek ma se senga ta thai velo non la aki mi jam han se tum ta la ke chobe cho la ke nim hanang tur phak na me lagi chubai cho lagi nile pudak ji lagi la si pini la sarja ai kathar ason thot ake thek la pen akachinia bang ke pini pangbu nang nelo itum karbia khaya phan ke litum phan ke thong nok be tami tum phan khaya phan nang pilo se tami litum achi the pading thek theda samson sing tia phan tame ilitum karbiang long non kechithirina district council nang paman pilo Caribbean long district wan lo alang le phanta chi the pati hek non sarja ka thara phanta aron bang nang than lo alang le ke chisong se pin alang le ke aron pen si claim lo alang le phan lalo ni tum ke al sarja ka thar phan mi phi kai pustami ni tum ke chisong dun de lo turam rong hang phan mi phi kai ke da lo amaka dorsing rong hang phan tum mi phi kai ke da lo ha tum ka pre kai ke li tum ke a phr se tum kali ha tum ke bang ani yang je lo che kai lo ni tum thang ta ni tum ke claim ri polo chisong ri polo Caribbean pinak polo ni tum chisong se dalo stame non nang li tum ke akapre ke tum ke lai chaning leng tang ho hala non ke dam rita kram sa pi tum tang ho nang tum busike therak thek theden ma kong rong pi nang tum busike therak thek theden ma nang tum ke media ke wang ta jong hele wang jong helam than ta Caribbean tum nang chini lo hala comment lang o nang ton ju lo na se nang tum wang jan wang oi tanang tum ki lusi paklang lo la pen idi tum APSLC sarja ka thar pen ke kroya tum ana pen Caribbean tum an ke chi thal ma si than se dan ne pen ajuk to ma se ne da nai ha pa cheplang le pa cheplang na ningji ling pa ningji na bon ta Caribbean long ra tum chini lo la so long do wai pa yok se la bang so registration apu thak alam ta me non APSLC sarja ka thar ke la ke APSLC tum ke du lombo la ke registration kuri re ali ave pusi kipu pena jok si pinang social media long ali choen ilo a party ka prek dun ilo poisa choen ilo pin rem ilo la so join ni silitum ke dam tang ni voice record ni li pilo je ilitum asaro alangli mi khalo ya pen ke do karbi tamila bang so puthak ni phan klar tak pedang pilo ni labang so avur labang so lam ki ko son si ni karbia khai non APHR se phan sarja ka thar phan ke kreatum an la pen aparta non ki kroi mi jilang la pen rongara tu ma phan ko sonsi ne ka paklar pu ma pu ne bidiri bomlo setame arnam pen akang hon akera pe jok la bang solam ni longlo alang le nang pin khat lo alang phan choro nang ji alang le ka du ko vi detail alam than lo je registration kuri nang ji ma ale doma avema la pen la bang so registration kuri pen ba ki claim pen ko pe ja kong du iji ko ana ja kong the nangji ma nang ne ma labang sodam puthak alang li detail alam nang than long tum arjulong lo la si Mahatma Gandhi same alang li ke
independent pen salang leke tholo independent pen salang leke rat aja kong chepalong ilo ansi India adat ke alangli sadhin palong lo Hemprek palong lo alangli la dera phi se lage registration da kuri lo nasi registration kuri ke lake non LGC ta dolo ante la bangso a registration kuri pen a lo pen si Hemprek hangdam mi ma hangdam no lakin ta chini dak lo Congress tum ta registration kuri tang lo ta people se Hemprek wan vedat lo itum MP ta phai tang lo ta people se wan theda lo non BJP ta reclaim tang lo ko people se MP ta batai hini phai alo ta people se Hemprek wan theda lo la le ke thekali dona tu la sipini ladak labang so tai long penili pachuniri bang kalalong no rita kram sa people non kongrong people non ba Stefan Phangcho ponon dunje ana tum dunoi tharak thek thete tanang mi thang aphan se man chi pavilo jai ka thar APHRC le kang duk kalilo lapen ke pavil kalilo nang ni tum mi thang se chi pavilo lapen ajuk to ma se nang ni nang tum phanang chini ero nang tum phanang thailong alo karbiarat ke do tum ans ta me lapen ang tan ke do karbi tum an me noni le phan phun ang korjo lapen ang than jo ang tan ke do karbi tum ta mikhalo ya pen chenglok sunipur district pen chenglok haplom pen chenglok NC Hill pen chenglok akaprek kama chong dat tum pen chenglok niliphan nang than lo karbiang long arat alam ki nang chini lo koma se ke chok ba ke chok chema jong helang tum se sarja ka thar ke japora song aphan tam jong hele pu tame la penang tum jong hele chipin dak tame nang chini lo bang nang plak dak bang nang kelang tum thek mu la si nili karbiang lo rat ke do tum aphan ke chuni ri lo non ritar kram sapi ke dam juita ho juk to enuna nang ne kongrong pi ke dam juita ho juk to enuna nang ne jem hanse tum a party ka prenanga seng thola ke juk to enra nang ne mode itum non ke dam jia bank ke non itum ke income non APHRC bank ke ili tum sarjai ka thar phan itum ake ja to war do paminang po non do theblang sarjai ka thar bank do thep thanga lam tawe thang kare kheng no tai tum theklong le Samson Teron tame Bikram hanse tame Kursing timung tame lapen ili tum sarkiri rong phar tame lapen ili tum rajasti so tame lapen rajan timung tame Dunram rong timung tame Pranjor Kro tame ilitum asar Bikram hanse tame pen do ilitum dak nili amen pu at edalo la silitum APHRC ale daratum ana phani amen pu at edalo la pen central committee tanom do theblang LA committee tama LA tum tabang do theblang CC tum tabang do theblang do thep sai selang aposilitum la ke do thep la pen litum listami un ana bang ke litan nang cherab dunji lapen un an ke labang sorat acha tailong labang so chendra long wanji ahok alam se tani liwan po lake chiri nang yalam tani liwan po lake itum ahok lake secret lake itum aning alo chirim join nang lapen ke chesong nang po alam tani liwan po nili un an nang bor idun po dilitame lake nilita karbiang lo tum phan churi dun lo last halake dam tuma jukto bang enang ne ning chip oi tanang ne ilitum non meeting ta ko an mai tum do nang mazoning ke anji ta en lo nang ilitum non ke adibasi tum ta wang lo lapen Lothanaga tum ta tum long wang lo lapen garu tum ta wang lo lapen dimasa tum ta wang lo lapen do oli tum long tribal tum non chigrum bom lo la si ilitum non ke dam tang 6 7 foundation de tamiri tum ku an tum alon ke do ha one pen non 7 an 7 anga chok an bang ke cultural ram tum paklang do lo itum mithanga poisa itum mithanga tangka itum mithanga chirung ka cherek pen ke lang si plang ji ako intang pamelo lapen itu bakemang chun vek po ako nang pachun pivek ji laken le garanti lo nang piuno lake itu masarjai ka thar non at intang kring ako itu malo lang ke dun unako lapen itu maphanang ke than unako itum chali dun pam minai ilitum langdam et pulong te ilitum karbiang long ke alang lo aleng ke then nai ke lapen India long ta aman ke then nai abang ke IS officer halo la sela sona munit itu maphan anam nang ki pike ilitum aku pailo karbi tuma phan ilitum aphan Hemprek nang ke hang jia phan apen itum akimang ke pechun jia bang ke la anvet lo non ke do thip ale dartum an APHRC long ke do thep lang aposi halake damatum moame thang si aning chikuni ji molangoi moame thang sa ning chikuni ji lapen moame thang sa ning chi oi hala tum ko an sa dak char dak da ji hala dak ta kache tonti do ji hala dak ta kache sor do ji hala so jam hanse ke jalong tamu kache bhong do ji hala pupen pu mun nang kata doji nona pupen ka po hapunai nang ke kasi ke ongji mo ilitum APHRC yong se arjap thip long te tum sarjai ka thalong se kewang atum ongdung ji non ke BJP pen kewang dupik Congress pen kewang dupik
lapen SG pen ke bang na dupik lapen CPML pen ke bang na dupik non tangka joini la sabasup tum hadak bonding pon velo dona tum la sili tum che song pa minang ji last warning lo non halo tum last file lo apo si tum la chisik pa me rai li tum ke soteng pen che song lo lang la si ni labang so chatai long pen kadu ka ve karbiara tum phata labang so chatai pa chini lo nale tum ala bang so video share tha nili ka chuni ralam lalo la si mo puthot le labang so video ako nili kenang yi tu te pa chini tu po kardom